martangyang mahita. Asini roha madihamu doh dame nasian de bata amata, doh nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhaptai. Amin. Donga saha porsiaun hatan itu hatta hingga na tersurat di Hebrew 11 ayat 21 ayat 10. Inorhon ni hapor siyaw do mangoloi si Abraham dung dijo bukas tutano si jaloon na bahil tiat-tianam. Sa udoy bana bukas so adong diboto si topoton na. Inorhon ni hapor siyaw do ibana inomit di tano. Naong di perbaga-baga tu ibana songon di tano ninadeban. Dungudung do diingani rapun si Isak doho si Jakob. Dongan na panean di baga-baga na sasareng. Ay di paimima do huta na marujahan nahot na pinadean jala na pinaudi ni dewata. Laos di hinorohon ni hapor siyaw do di Jakob si Sara gugu manubuhon poparan maralohon tibo ni umurna. Alahaposan di rohana na marabaga-baga hossa. Di bahini tubuh dosyan na sasadey nang mate dohonon na satoro ibitang ni langit na sagulang nirihit di topi laut naso dapot di lana. Di baga sa kapor siyaw do mate na sida sudi. Dan sanga di jalo na sida baga-bagi siyan na daw nama ditatat jala di halaso. Na diperhatutu pangisua jala paisola nasida di tanaon. Marhite-hite padok nasida sicomoni do ditariason pajalahi do nasida di persebulon. Au diingot roha nasida tano nang tinadikon nasida sanga do nasida mulak kusi. Alai na dumingad do di halubutan nasida ima na dibalugi cangi. Di bahini dang dihelau di batana sida na olo lo ibana waran di batana sida ainunga di pauli di nasida sada huta ima sahana dia mudo nga saha porsiaon songon topi ini minggu tahun say nol do mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Adong masada barita namar donga pura. Yama sada guru lahu mabuan muridna. Lao ima membentuk manopah karakter ni akka murid ni. Lani disuruh guru nama halaki opat murid naon mabuan batu be sa belga-belgana. Lungi o ma akka sisian nai. Ape adong masahalak murid nai mabuan batu apala guling. Ala dipikiri mana itu hama buan betu. Lujani beh inai perkelek mana dongan nai ala dibuat batu. Bulu-bulun. Ala indung pola luja nasida na mardalanion Roma guru nema dok istra mahita. Ala nunga tung masay luja jala tunga tung masay malehita. Ala ni ipiak ko bima betunay asa tatangyakon disuruh marpani martangyang nung disuruh Roma guru ne dibahe ma batui gabi roti hobar tu akan nusung ne alani plasma rohana sida ala yang guna sahalakon ala yu apala gulung dibuan apala nasa betuni katapel apala nasa ima rotine pedang bui marbagi ala hubar tu nabi duan neido pasandok male-male memang songon nama norsoli memang ningung marupani dinalamuda na sida muse ditikina didok guru nema asa dibuat be betu alai didok guru ne
geleng-geleng ma dibuat batui inna rupani alai ro masih sahalakon ala diingot na law na sida mabuan betu belga diingot i ala gabi songon nama na soli mana dibuan di mana mabetu na belga ola rubulukid dibuan ngos-ngosan di mana ala medek itu terus dalen na sida ala ngadung masaido dung sah na sida di sada inganan nungalu jabi na sida ala yang go sada murito nungasa ngos-ngosabe bebetu na belga dibuan ala ni sah masida sada huta ape di hutai adong masada jabu jalanunga di parade ima cipanganon nasida lani bidok guru nema asa masuk nasida tu bagas jala asa marsi panganon nasida dungi dung masuk nasida ibu bema betunai bidok ma tu nasida asa luja na yamo bebatunin na sedoma pe dang nagabi si pangano kape dang nagabi roti hape din nama alai bidok guru na ima dia mokka sisiaku wida do jala kudok do tuhamu dimulana mabebatu na balga alai adong hamu batu na geleng di dalam mulak kita husur do hamu mabbatu nagelek alay do kaum batu nabalga alay pakai hamu do uto hutuk muna di bayani gabilu jamu ala holan mamikiri ima perdagingo kau mamikiri holan alani uto hutuk muna gabilu jamu di bayin uto hutuk munai din nama maddo sisian ne alani do ma sayunang mapangasaw kamu untuk muna alay pangasaw kamu mapersuruan pangoloyon na siyan guru muna din nama kusisyan na alang dia makadong asaha porsyaon ahado berengotta siyat turpukon ng siyan barita na mardonga pune siyat turpukon tayo do sa da ima tokoh manang na sa itaguari upuni na porsya si Abraham Setrupukon di Hebiro taida do ima nama setakas di Hebir 10 sada ayat 2 satu ayat 10 onomi tung masetakas do di hatahon taringot do ima haporsyaon ni si Abraham tabereng takas na parjulu di ayat welu satu ayat 10 imana taida nakengani sada ujian kelayakan anani haporsyaon ay nahinomit do ibana ay didok namanopang do ibana di portibyon anani disuruh debatan nama jo si Abraham asa dioloy asa bukas tutano nanay si paturuhoron na tu ibana na menarik din son dang di boto dope dopa dia tanoi jala boha kondisi ni tanoi jala surdo manang nadao tanong di boto ibane alai di do tu ibana ima gabe tano perpadanan ido nanai huta na dok gabe sada huta nang baga-baga kon lapatan na ido nanay idota sada nasiyan haporsyaon ni si Abraham dioloy borhat jalalau do ibana nahanang berengot tadi si dia makarungan dan maralasan dangarong naman dati ay wahado anak ko wahado aka keluarga wahado ulokku alay distaida di si ima haporsyaon di pangoloyon tugu ni haporsyaon dag songo sisian nakaingani mamakitutuhut na gabi kekecewaan tugu ni haporsyaon tu di bata merpakirimun na mangulu do ibana gabi taripar ibana ima tu na sinakapan na
ima baga-baga naung pinatupana. Dinamadalani adorang susah do pinasida tutanui di nasida do akau dumudung rak do si Ishak do si Jakub ni si Abraham panjang baga-baga. Namar lapatat do totong do nasida berkomunikasi tu di bata patubuhon jala papo soka porsion. Odo nasi tarokon ala ni haporsiaun. Haporsiaun ni si Abraham tarida do isian na di pasu-pasu ni di bata si Sarah. Bahkan ido berengota di sini di patuduhon buku Heberodo ima haporsiaun ni si Abraham do si Ishak do si Jakub. Jalan na menarik musim na taida na peduahun di ayat 10 ada satu ayat 1 ima gak bisa ada ujian ni haporsiaun di taringot tu mau istilahnya yang tadok me pinopar aidang mungkin bemar pinopar anggo si Abraham sian si Sarah ala nungahol alai pola do didok ima nakaningani pinoparna abaya kujo didok merhiti-hiti didok di pataria sunnakanyani ima bainon na pinoparra pola do didok di ayat 10 tubuh sian na sasadi nong mati do dohonon na satorok ni bitang ni langit na sagurang ni rihit ito pilaw na so dapat bilang bulu ratabaya kurra dia makadongan do lapatan ni ima haporsiaun ima na luar biasa dibayad di bata ternyata ima na sumungkibe manubuhon dan na sumungkibe marpinopar alai didok di bata pinopar rasong gudang ibitang do song gudang ni pasir alani dia makadongan saha porsian odo nanang sitirota siaka porsiaun ni si Abraham songo sahala sitiro di sudia lak Kristen terlumu bima nang gabe role model di nama delani di naung pinarade ni di bata akan ariko di ngulutan di partikia di perdalanan nama saya gudang akka tantangan akka hamaulon na songoni di kapersuruan ni di bata nasipata abe kita ganggu ni roh abe kita imam biar ala yang gak bisa ada jamitan luar biasa do imana tidak seterpukon Abraham tidak memakai logika dan dipakai mana utuh na lako mangoloi persuruni dewata ia murid nakaningani dipakai do utuh na betul habano kubetu nebelgon narohana ujungna ibu di mana betul na emet gabi luang ma ibana Allah yang gak imana bodoh banget otone yang membunyi memang hidup benedok Tuhan Yesus ai hauto do hatani di bata diakka ngenau mango nah alai dihitak kadang saha porsiaun mulu taida di baga 10 tahun neng takas do Abraham hanya berserah berpengharapan sepenuhnya kepada Tuhan manang sungguh dia penamasa dia bersedia apapun yang terjadi Odo mabeka porsiaun di si Abraham na luar biasa. Mulu pola ro diguare panulis buku Hebrew di so ima si Abraham si Ishak do si Jakub. Ia nakon na do pahupuna na nang berengot tadi si Ahma kadongan Abraham do si Sarah na sumungki bemar pinopare tapi Tuhan memberikan generasi ponopar na luar biasa. Saha tu si Jakub bahkan ido na taida gabe songon bangso na ginoran na bangso na balga bangso na terpasu-pasu. Alani dia makadonga saha porsiaun. Odo nama sa menarik di bagasan ngulutan. Wahado hita makka porsiain bersyukur mari kita memiliki iman yang teguh seperti iman yang dibangun oleh Abraham. Iman dibangun dan dibentuk melalui pengalaman hidupnya, melalui ima harosunna di bata.
Porsia di mana Tuhan guguun kemahakuasaan Tuhan. Sehingga dalam keadaan apapun dia tidak pernah ragu melangkah. Abraham melihat Allah lebih besar dari segala-galanya. Dengan ketaatannya, pangoleonna Abraham majalo janji na siya debata. Nang di badan dohot di janji tanoi, dohot inganani, dohot di pajoni terlumo bima di pinopare menjadi generasi pinopar na luar biasa. Atong ido nanaing taida dia wakadongan. Dia ajak kita bersyukur atas setiap kenyataan hidup yang kita alami ketika kita menerima panggilan, ketika kita menerima persuruhan di dewata. Pengalaman hidup mengajarkan kita bagaimana melihat dari iman siya mata ni hapor syot tama selukna tidak kana masa. Lani molong nga borhat kita siya kapor syaon dan adong berisi rasa kekhawatiran. Jala luar biasa do. Abraham tidak pernah ragu. Iman itu melampaui logika manusia. Iman itu melampaui segala apapun yang terjadi. Alani di Hebrew 10 ayat 10 itu luar biasa. Karena iman juga dan Sarah beroleh kekuatan untuk menerima keturunan anak dan cucu walaupun usianya sudah lewat. Karena ia menganggap dia Tuhan yang memberikan janjinya dan Tuhan itu setia. Amin. Mulai ate mariho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.